Eliphulo lokwakha izindlu liqhotyelwe izandla kwilokishi yakwaZakhele. Abanye kwabahlali behlala ematyotyombeni iminyaka emininzi. Ndichulumance kakhulu umntana wam. Ndivuye kangoba andiyazi ndingabonga ndithini na kubantu bemele lento. Siyabulela kakhulu, ndiyavuya isidima sam sibuyele ebuntwini. Isebe lokuhlaliswa koluntu apha kuliphondo leMpuma Koloni lithi liseza kuqhubeka lisebenzisana noomasipala beliphondo baqhubeke besikha izindlu. Yohlula le project kwezinye yilaa ntsebenziswano iphakathi kwesebe umasipala kunye nabahlali. Yile nto ngawule project sikwazi ukuthi in 2 years since sasiyifakile ezincwadini yakwazi ukwenziwa yagqitywa. Umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay uthi useza kuqhubeka esikha ubudlelwane neenkampani zabucala ezikha izindlu. Njengoba sisebenza nje khankanya indlela ngendlela sokhawelana nalo mcelimngeni onjalo. Ndiyavuya nami ubona into yobana noko ahange zimise any of the projects ezikhoyo zonke ziqhubile. Eliphulo lokwakha izindlu liseza kunabela nakwezinye iidolophu kweliphondo. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC liseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.